मेरा प्यारे सा भाइयों बहना ताखु बुखु रंगना जतना कइजा अनि भिडियो सापुं हापुं नुनानि बागै नरंना लामसागो अनि भिडियो चया sak naitangna bagai en support khaina bagai ang tabung khe thangai tango dibot jorani bol thungna bagai ke bol thungnai kha yang sini friendly bol thungnai sang rang baji bujak 1000 taka ni ke tini thunglai yang go boga chaktal himani ayang ni be thunglai ke tini sabojiti ya narona sai khana nai taisa ani video pai thaga narong nung nai ta ba rong na kai chaya sak nai tangdi ani video no Mr. Devanjay Tripurani blog rong na nai tangdi chaya sak ke thabuk thangai tongo tai kaisa maisai tongkho bol to bunai bukai bona mana sineta sikonte bukai bo ani logya thangnai tai tongo sini ayang thangnai kawangma ke saya sangnai tangdi sung tau finally margana sau paikha saya sangnai tangdi narak ani video no sung boga sakal ni bai 1000 baji thangnai narangna video update tangnai tabuk tai sahim khai mar malai sinai thangnakhla sini buklu giban la yang ka yang tongo ke uklogo ke kharang nai tongo tai ba phai tongkho kharak tham ke already thangla tongo thangnakhla go 6-7 jona ke sawapai narangna update phunai tangnai saya sanai tangdi en ani video na support khai tang badi sung tabuk thangnakhla phai sapai jak yang tong mun khai sini player rok hamba inor jotno yang ga boroga phaika je thungnai roga phaika saya sanai tangni sok pai jak sung tabuk saya sanai phedi yang main defender bagdak tong bagdak boka flag gaza bini mangkai gaza ba gaza ek number pura biri gaza haite sob mana bini ara song tabuk tai sirasa tangai thungnai ke player phai sapai jak thungnai tang brak sini team captain phai jak yang bagdak tang tai sini saitari bo khela tang Krishnagar bagdak tang ek number guli pura fast keeper ma brok junior nita ke saya sanai tani update nai pura full video narong ni bang itu to mia prasang je bol thumani khai dra na angkha dra mani kan khai brok be abo khai ta ko bang lekha ko bangai bulai pe kya serai ara keborang mania 1000 khai thumani asuk ke ani video asuk na ambai sabur khai pedi comment khai pedi tai narong na ang thumani phunumaliya ang thungai jangkiba tai camera rok khaine kri kita asuk si